Ni sa bula vinaka tale mai nikua na yakavi ni siga Vakaraubuka, na ika15 ni siga ni vula oqo o Maji. Ni sa bula vinaka na vakarorogo tiko mai na yakavi ni siga Vakadua, yakavi ni siga Vakaraubuka vaqo. Thank God it's Friday. Oh, da dau marau sara, da kila dua na weekend sa tu e matada. Da cegu na cakacaka ena siga Vakarauwai vata kei na Siga Tabu. Thank God it's Friday. Oh, yeah. Yakavi tiko ni siga Vakaraubuka nikua, na ika15 ni siga ni vula oqo o Maji. Qo nomuni itokani, Mike Radua. Au Mika Qalobula. Qo Demisi. Au na vakabula tu ena yakavi vinaka nikua i Waikato, Hamilton. Waikete. Dau on tu qo, sa qai qori mai Waikete. Oi. Ia, rau vanua veiwekani toka, Waikete vata kei Waikato. Rau tu na kedrau isema, e? Io, io. Ira qo ra tu na isema ni veiwekani, na noda vuravura qo, vata, ena tu ena yaca, e? Dina sara. Waikato, Waikete. Right. Vakataki na, e, Nabouciwa, Nabouciwa mai Tailevu. Io. Nabouva mai Wainibuka. Right. Nabouwalu mai Vanua Levu. Naboucini. Naboucini. Io. E tu beka o Naboudua? Se rua. Naboudua, Nabourua. Tiko ga o Nabou. Koya. Io, na rogoca na kena italanoa na vanua ra veigadeyaki kina o ira na Nabou. Io, na ra tadu mai kina i Viti, na Vuda, era qai veitosoyaki na veivanua, lai bogi tini ka, bogi ciwa i ka, e, vatu beka ya na kena italanoa. Na bou na ka ni vale vaviti, ko na duru ko tiko i loma. E, na yacana ya na bou. Io, o keda na, o keda, Waikete, o keda, Waikato. O keda da sa mai duidui tutu na gauna oqo, da sa mai duidui koro, da sa laki wilika ena dua na yasana kei na matanitu vanua. O keda eda vanua veiwekani, e dua ga na vanua eda lako vata taucoko mai kina. Mai vei? Mai Tanganyika. Oh. Mai Africa, o na raica na ilakolako mai ya, mai tao sara i na Kauvadra. Na kila vinaka tiko o James. Na vanua ratou mai tiko kina o. Keitou sa tu makawa tu, kei lako mai qori mai Tanganyika. Oi. Io, qai lako mai ratou mai Tanganyika, keitou sa vakuvubuka rawa tu keitou. Keitou na kawa ni Waicala na vanua. Qo. Io. Qai gole mai qori ratou na mai Tanganyika, keitou sa tu rawa tu yani na Kauvadra. O cei o kemudou sa tu? Waicala na vanua. Oi, qai. Kevaka mo rogoca na talanoa kei Waicala na vanua, o koya e dua e kila. Qai yaco ni o lutu na sobusobu ina Kauvadra, kemudou sa, kuvu makawa tu na buka. A sa buka makawa tu ke. Makawa, on makawa. A matua tale tu na veitapioka. Vakadua, keitou i lomalagi ga i ke. Sega tale na qai lako mai Tanganyika. Waro tusi. Tukuna qo, keitou mai lomalagi ga, ke dua ga e qai ga mai lomalagi vuravura o Setani. Io, qori koya viritaki mai. O keitou qo na mai tu qo. Kemudou tale ga dou viritaki mai lomalagi. Sega, keitou vu. Keitou vu ka sega ni buli. Au sa qai kila qo ni o kemudou dou veiwekani vata kei Setani. O tata levu sara. Ai, o keitou da veiwekani keitou ga kei Setani. Sega, ni o, o cei veiwekani, sega. Ni tukuna iko, keitou vu. O qai sovara tiko na mene, ko na mene. Ni ka lela laucaqe. Tukuna qo, keitou qo, keitou vu. Io. Keitou mai lomalagi ga e vuravura. Io. O qo, e dua ga e qai mai lomalagi vuravura o Setani. Io, qori o koya viritaki laivi mai baleta na nona. Kena ibalebale o koya nomudou na, se bera mo koya keitou sa tu rawa tu. A qai ni a ratou lutu na sobusobu, a nomudou turaga ni mataqali sa tu rawa. E, baleta kemudrau vosa cava vata. Io, au na vakabula tiko i Waikato, Waikato, Hamilton, dau on tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Vakanuinui vinaka tiko yani. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Lolobu. Raseka ia Satavu. Raseka seka. Raseka seka na dau. Io. Qai kele na o ratou lutu na sobusobu i na Kauvadra, sa tu makawa mai kina o ratou. Keitou sa tu makawa mai kea. Sa nodratou turaga ni mataqali sara tu ga o Setani. Sega, o koya dua tani, Setani dua tani, o koya na tevoro, e. Keitou na vu. Na vu, keitou vu ga, keitou. Iko vakabauta na vu tu a? O cei nomudou vu mai Waikete? Sega ni dua na vu, au na noqu vu, au vakabauta ga na Kalou levu. Kalou levu, right. Lomalagi. Sega ni dua na vu. Ke malimali, kemudrau qo drau kai Afrika. O cei? Drau veivakadeitaki mada kina. O keda qo e lako mai na buli ga mai. O keda, sega ni kua ni vakataka na keda. Kemudrau, drau tukuna ni kemudrau, drau gole mai Tanganyika, drau kai Afrika. Kemudrau vata kei South Africa. Keitou a qai mai, keitou a qai mai, qai dua, qai dro. O cei? Qai mai, qai dro, Rasta Rasavegi. E, qai dro i vei o koya? Qai dro lesu tale Afrika. Oi. Sega ni qai mai o koya i Viti. Ke balebale, drau vakadeitaka mada kina, kemudrau mai Afrika. Na kena sere, a? Io. Ko ira na vu da lako mai Tanganyika, ko kece a da vesu mai kina. E sega ni dua e kila na itukutuku dina ni noda qai mai. Na ka ga ra talanoataka tu mai na noda qase sa mai lagasere-taki. E tukuni na kena itukutuku ni da qai mai, na iqaiqai qo a qai mai kina mai Tanganyika. Right. Mai, na batini drano levu mai Tanganyika. Io, noda qai mai ya. Io. Ena vuku ni kena veitauvi beka e dua na mate levu misila mai Tanganyika, qara qai gole mai na noda qase. Oi. Na iqaiqai mai ya, liutaka tiko mai o Lutu na Sobosobo. Right. na nodra vaqara vanua mai, ra yaco sara mai na wasa Pasifika, right, ra mai donui Viti sara, sa ra mai tawani Viti. Io. E sega mada ni dua e kila na kena itukutuku dina, me dua, me ka dina na itukutuku. Na ka ga era talanoataka tu mai na noda qase. Io. Ka ga era kaya da mai kaya. Io, na ka ga era kaya da mai kaya. Kevaka era lasu. Kevaka era lasu, da na mai lasu tale. Na Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni, cava? Kevaka da lai kama, sa baleti ira. Isa na beitaki o ira na qase. Io, baleta na itukutuku, itukutuku italanoa tu ga, e? Io. Talanoavaki tu ga mai, talanoavaki sara mai. Sega ni macala mada vei au e tu dua na kena ivola se. E na kila tu o ratou mai na archives. Io. Ka kece ya e tu kina. Kemudrau sa muria oti na gaunisala qo na Tua Leita? Keitou a muria ga na gauna ya. I Salalau, Viti. Au sa muria oti na gaunisala qo na Tua Leita, sa gaunisala tu ni lori na gauna qo. Io, io, io. Ena colo kei Viti Levu qo. Right. Ena ilakolako ya niu na curu mai Tua Leita, qai vaqo vua na tauni mai Ba, mo qai curu mai loma, mo curu mai na loma ni Vanua Levu na Vosa, na Vala qai mai ya. E tukuni ni na gaunisala era muria mai na noda qase na Tua Leita, na lomadonu kei Viti Levu. Right. E warai vakadua ni takosova e dua na uciwai. Uciwai. Baleta ni sa tu qai cake. Me lai yaco sara ni yaco, me yaco sara mai na Kauvadra, lai yaco sara i Verata, ucu ni vanua. Ia na italanoa tu ga vei ira na noda qase, me baleti keda na Iko muria sara na noda i Verata, ucu ni vanua. Verata, ucu ni vanua, me tau ko keria. Keitou yaco ga i Nonoko. Io. Keitou qai siro sobu i na siga tarava, keitou qai siro sobu i Nabutautau. Oi. Au lai raica sara na vanua moku kina o Miss Veka. Io. Oti ya keitou kona tale, keitou kona tale na tauni mai Tavua. Right. Sa qai lesu tale mai Suva. Totoka. A vinaka iko na sa butuka rawa na Tua Leita, e? Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Punjas, celebrating 90 years. Na iwase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Punjas, right, celebrating 90 years. Au sa baci rogoca tale dua tale na timi ni Brumbies mai qito tale ga na mataka, e? Marama. Io. Oi, na timi ni marama. Keirau mataka sara yalewa. Keirau na veiwekani qo. Kemudrau mai drau qai talei na sasavara? Mataka lailai ni mataka keirau sa na bibi. Oti ga qo, dua na ka totolo nomu vale, baleta na 3 na kaloko pick up na lori. Au, na dua na ka au dau sesepa qo na gone lasulasu. Lasulasu vakacava? Macawa sa oti drau tukuna me dua na ka totolo ni bera drau qai sobu. Io. Au wawa tu mai noqu vale, qo sa qai dina sara ga. Sa vakarau tu na yaqona, na wai, na ka taucoko sa vaqo ratou mai vale. O, gunu yaqona vata kei cei? O sa qai qo rau na lala Dredre Ga Mo Cegu, qo rau muri tiko mai qo vanua nodrau motoka. Wawa, wawa tu ya sa lai yacova na 9. Au sa mani losi tu vakamalua, au waraka toka. E vaka ya, ko a cakava na ka, ko a cakava ko na cauravou ya, gunu duadua tu ga, vaka me qai pretend tu ga ni eratou gunu duadua tiko. Dua rau gunu vakatiko. Gunu rabe. Io, vatu ya. E? Au sa mani wawa, io, au sa. Ni ko sa veivakadeitaki o tamana Lada, o tama James ni keirau sa na gale. Ko meu sa via mai tukuna sara qo vei kemudrau na Dredre Ga Mo Cegu nikua. E dua na ka au dau sesepa qo na gone me lasulasu. E rua na ka au dau sesepa qo na vuravura qo. Alright. Mai, mai, mai. E dua na gone me gone lasulasu. Io. Oti kina kena ikarua me dua na gone gone vucesa. Io, right. Qori tiko rau vitaci. Na cava, o koya sa qai tukuna vei au. Na cava na kedrau duidui, na duka, na duka. Na vinaka tukuni koya. Lasulasu vata, na lasulasu vata kei na cava? Vucesa. Vucesa. Iko sa qai veiseni mai, raici koya. Baleta o rau na qo rau veiwekani. O, taciqu, au sa qai vakavinavinaka vei iko. Mai. O na Brumbies yalewa qo. Iko sa raici iko ni o raici iko vanua lailai, o raica dua na duidui. E na duidui, ni sa yali na kumi sa tu. E cava tale mo tiko ira mo dimi, se mo muri tu tua. A muri tua. Iko sa raica na kedrau duidui, ni gauna tiko kina na kumi, iko duka. Ia, au vakila na batabata. Vata kei na gauna iko sa toro kina qo. Raica na savasava na kemu irairai dina. Ia, au vakila na batabata ni yali noqu kumi. Ia. Ia, cava e vo tiko ira qo, ka ni cava, na cava e vaka. A cava tu na yacana qo, va tukuna me ra kila, na lewe ni vanua. Sa, au sa tukuna oti vei iko. Ia, au vakila na batabata. Nomu qai sobu qo, e sa vakarau na lai sara vei iratou na nodra marama. Right. Ko lai vakavoto kina kumi qori me. Sega, baleta ni e dau bubuta na ka ni balloon. Raica qo e trim ga, e toro qo, koya qo e trim ga. Oi. Iko na kila na ka e dau tutubu tiko kina na kumi, baleta iko dau vakayagataka tale na itoro na idua tale. Sega vakadua tu, au tovolea na ka kece, ko tukuna mai qori, me dua tu ga dua, e dua na vei. Tovolea na selivasaga. Selivasaga me titobu. Kece kece. E vakayagataka na kena shampoo se ko na kena wainimate ya, e sega. Na cava e vo tiko i ke, sa ka vica noqu taro qo tiko. E sa sauma oti na vica na siga sa oti. Qori na neitou, o iko na cava e nomu. Mataqali, mataqali, na nona koya. Raica na nona, na nona koya sa vulavula qai gatagata. Io. Nomu iko e ka levu qai soro kitikiti. Soro kitikiti, soro na boto ni solo. Sa yau sara na mataqali torotoro tu vei kemudrau na veitacini qo. Io. Qo na mataqali veitorotoro mai Tanganyika. Kua ni dau copycat, tacina. Right. Ka e duidui kina o iko e vula. Io. Iko cava? Qo e lolo vinaka tu. Me lori na vuna. A vuna me buta. Vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua vei kemuni na suka tu na cakacaka, na vakabula tu yani vei Mai Tao. Veiqaravi tiko ena Bread Bank. Ena koro turaga levu qo e Suva, suka tiko na cakacaka, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veivakaleci ena loma ni nomuni tolili ena yakavi nikua. Sa bula, bula, bula vinaka Ratu Emosi Drauni Ivilevu. Noqu momo qo Charles Anderson, vata kei noqu nei o Janice Anderson, kei na noqu bui o Jessica Drauni Ivilevu. Right. Ratou sa dau dredre tale tiko, ni gauna au sa dau saravi kemudou tiko na Dredre Ga Mo Cegu, au sa sorosoro tiko na dredre. Io. O ratou sa dredre tale tiko ga o ratou na noqu dredre tiko. Oi, na dredre, io, baleta ni rau veiwatini ni kai Amerika. Rau sega ni kila na vosa. Na vosa. Right. Na nona dredre tiko ga ko na turaga qo. Right. Ratu Emosi Drauni Ivilevu sa rau lai dredre tale tiko rau. Sa qai dau vakamacalataka tiko Ratu Emosi vei rau. Io. Na cava keda tu tukuna tiko ko vu ni nona dredre tiko. Dou bula vinaka tale ga na ilala dou sema tiko mai qo mai na bareki ni ovisa mai Lautoka. O Toga, o Tai, o Jo, Tai Jo Sereana, Adi Savaira, ka vakabibi vei neitou gone toka o Grace V Kalolo. Ena veinanumi nei Tevita Soro, vinaka vakalevu sara na sema tu mai Lautoka City. Ena yakavi nikua mataka sota yani Lautoka City, Dems. Right, donu vinaka, da lai sota yani kina vakalevu levu, tokoni tu na matimi ni marama. Fijian Drua Women's, kei ratou na gone yalewa. Fijian Drua. Gole sara mai na matatimi ni Brumbies. Right. Vakanuinui vinaka tale ga vei iratou na cauravou ena qito tale ga na bogi nikua. Right. Kei na matimi ni Brumbies. Bula vinaka Akariva, o Simisei, o Noa kei Meri, keitou sega ni dau guilecava vakadua me keitou dau sarava na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Vakaveitaciqu, kevaka au sa sara qito tu mai Lautoka na siga Vakarauwai qo. Io. Sa oti na qito, ratou sa tukuna na gone yalewa ni Brumbies. We wanna drink some kava. Come home. We gotta go home. Where? Lolobu? No. Lolobu be. Lolobu be kena tomani sele kava. Me sogo tiko me dua na lagilaba. Yeah. Now we gonna go home. We gonna go here. Where? Where? One kava bar. Yeah. No, we don't want to go to the kava bar. We wanna go to a home. Okay, come, let's go to a sugarcane farm. Isa, taciqu, e? Yeah. Kevaka ratou sa vakameia na gone. That's hospitality and farmfulness. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ako te tolo mali vale, ndo mo tale veikau. Au na vakabula tu yani vei Neumi Moce Tadra. Right. Cola vina, Neumi Moce Tadra, Dreu Marika mai Waicoba mai Nadroga. Right. Muru cola vina. Muru. Sa vakabula tale tu ga yani ena yakavi vinaka nikua vei Joji Savuati, turaga ni Tovu, Totoya mai Lau. Qori, qori, qori. Bread Bank. MH046 veiqaravi tiko ena Bread Bank. Donu vinaka. Vinaka vakalevu na dou sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Donu vinaka. Ena veiyakavi kece sara. Na vakabula tu ga mai dua na cauravou qo, Iliasa Henibitu. Right. Na cauravou ni Narewa, Waicoba mai Nadroga. Qito voli tiko mai Japani, mai sara qito toka ena Lawaqa Park ena gauna keirau lai veiqaravi kina na Hehe Via Sevens. Au na vakabula tale tu ga ena yakavi vinaka nikua vei na gone qo, Isei Naqia, mai Navaga, Magodro mai Ba, right, kei Lemeki Kurisoqo mai Wauosi, na tikina o Namataku. Rau draiva sara mai Glen Innes. Right. Rau 13 na aua na draiva. Rau vakamatea tu mai dua na me. Io. Ratou a kauta sobu mai vei John Turagabeci. Bula vinaka, bula vinaka. Veisau vata kei na duna. Sa tua. Otioti ni gauna o vakaitavi kina e dua na meke vaviti. Oi. Au se vakila sara na gauna au se kalasi lima kina. Ia. Kalasi lima mai Nakelo District School. Ari matai ni gauna au a meke kina. Matai ni gauna au a meke kina ka kena iotioti tale ga. Baleta. E sega tale ni dua ni o dua na meke. Oi. Au nanuma de dua vei ratou mai tokatoka e vakacakavi kemuni, sa nanuma sa tau. Sega. Vakacakavi koya vakacava? Au a meke na gauna ni prize giving, na gauna ni kalasi lima mai Nakelo District School. Io. Ai, matai ni gauna meu meke kina qai meu mai vesuka i toloqu noqu nana dua na dalo bisulu. Sa qai mai vesu tu ni vakatakila niu se qai meke vakadua. Alright. Ia tale ga na iotioti ni gauna au bau meke kina. O meke cava? Meke. Sese? Sega, na moto, moto vata na iri. Meke wesi. Meke wesi. Meke wesi. Angela. Io, na rawa ni kevaka me dua tale na matameke. Io. Jigitaki na gauna oqo se rawa tiko ni lewena. Vakadua se on tu ga qo kalo, ka ni vula. Vakadua, au se rawa ni meke. Io, vakadua. Keitou e tu na matameke mai na koro, ra dau meke ga ira cauravou gone yalewa, ni ra dau welcome taki ira na saravanua, ra dau gade na koro. Na Waikete Entertainment Group. Sa dina. Ra dau meketi sara ga vei ira na saravanua. Ra dau tekivu sara ga ni kele ga mai na nodra basi na saravanua, sa dau tu ni ka dua na tavalequ. Bula vinaka kemudrau, Kariva na dei, koya dau tu sara tu ga vata kei na davui. Sa kele ga mai ira na saravanua, sa uvu sara ga na dau. Sa dina. Welcome to Waikete Village. Welcome to our home. Right. Sa o kemuni o ni mekea, o ni cava ni kena manumanu? Sega. Oi. Au tu ga e loma dua na vanua au vakaraviravi tu mai. Right on. Kena ibalebale. Io, iko sa muri matana, muri matana. E, oti ni gauna au meke kina, au se vuli tu i Ratuluke Secondary School. Au nanuma se oti ni gauna se meke kina, au luvaiwale tu. Luvaiwale me baci levu na, io. Baci levu me sa baci levu. Na qai vaya na gauna qo, se qai. Oti ni gauna se meke na taciqu, a meke luvaiwale tu na gauna a cila vinaka tu kina na vula. Io. Keitou ima vakaitavi, dau vakaitavi tu na koronivuli o Ratuluke. Ena dua na soqo cava ga dau qaravi mai Bua, kevaka e gadrevi dua na matameke, dau tu yani na matameke kei Ratuluke. Sa dau ono na inter-house, sa qai dau form. Okay, Demesi, nomu mai na soqoni ira mai na gone. Vata sa qai. Ke bale ko sega ni cici, ko qeqe ni meke. Qeqe ni meke, vata keitou a lutu mai, vata ko na disqualified, ko a cici tu, yali tu mada ga dua na rauni. Au waraka tu na tape, sa qai on. Oi, sa iko qai vaka mo kena manumanu iko. Tou kena manumanu tu, sa vakavuli tale tu ga vei Leki Maregu, vei Semi Tubalevu. Keimami sa qai dau soqo, ke sega me dua na soqo levu ni Bua, okay. Dau vakaitavi mai Ratuluke. Io. Neitou na meke wesi. A qai dau kitaka, ooh, fun. Io, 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 keitou madrala dau sa bau. Au se bera vakadua ni meke. Se bera vakadua ni meke. Se dau laga sere ga, se bera vakadua ni meke. E, okay, vaka qo meke se kuru na muramura, Mike. O tamana lada qo kevaka me meke, kila ko na, me ko na ka ko dou, ko na bell ko dou lili. Io, na va mate. Dua na meke keitou a vatara kina mai na tovi, vinakati mo meke kina, keitou tukuna mo kua ni meke kina. Ko na meke ni dakuwaqa. O dakuwaqa ni vosa vei au, me kacivi mada na senibi au. Rauta, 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 sere qori kerekere. Sega, vinakati tiko mo sa na vulica vei kemudrau me tou sa na meketaka dua. Sa ni kauta mai dua na ka makawa ni na vula lakolako qo. Oi, na meke mai na tovi. Meke mai na tovi. Au lako dua mai Mocevada. Io. Qai sega ni vinakati mo meke kina. E, sega ni vinakati. Baleta na yacamu. E, baleta na yacamu. Sega, kalili kina mo kena manumanu. Sa mani keitou tu ga ni vaqo e muri. Na sere na meke ni dakuwaqa. Oi, iko bau kerekere sara ga, mo lai vakasavasavataki. Io. Iko me dua na deliverance levu me caka vei iko. Dina. O ko tu ko vo dina deliverance. Ei. Kevaka mo a meke, e sega ni kena ibalebale na wavu mai na tovi era vuta kece na qio. Vakatua mai kena wavu, e, kena ibalebale, takoso ga na tamata. O ratou mai Vanua Levu qo, sega tale na vodo ga. Ena va ga me vagu. Takoso ga dela ni qio. Takoso ga dela ni qio. Se meke makawa. Meke makawa me dua vakayagataki tu mai na tovi. Talanoataki sara tu ga kina o Benau, na itikotiko ni dakuwaqa. O Benau tiko mai vei? Tiko mai na toso. Na itikotiko nei dakuwaqa. Dua na ka au raica vei kemudrau na veitacini qo. Dua na taba ni domobula levu tarai kemudrau. Na vakatevoro levu ni se qai lutu ga na yakavi. Na Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years, ena yakavi tiko ni siga Vakaraubuka nikua. Right. So sa plan tu qo. Right. So sa katuvu sara tu ga qo na gunu yaqona, na vale ni nodra gunu yaqona. So sa ra laki vakaosooso tiko i vale, sa vinakata o Na me tevu tiko na ibe ni kana. Io. Me ratou vakayakavi na veitinani. Sa lai ia tale tiko na vakaosooso ena mata gunu yaqona. Era na kauta tiko ena ota ena loma ni nodratou Au tarogi kemudrau mada ga ni dau cavuti vaya na yacadra na vu, era na ta, ke cavuti tu vaqo, e dodonu se Era wele tu ira, e cavu leqataki tiko kina. Au via taroga o koya e qase vei kedatou. Ena sa balavu na bula e vuravura oqo. Io, iko tale ga dua na bula levu e tu, e yacova noqu cavuta na yaca i Dakuwaqa. O ira na, tu ira na dau muri keda tu, e. Era na, era tu wavoki tu ga qo era. Ni vei? Era tu ga qo vana veisaqa qo. Right. Ni gauna tale ga e dau cavuti kina na yacadra. Era dau rogoca o ira. Yeah. Era tale ga ni ra na basika. Kua ni qai cavuti, Mikaele, kakua ni vakamanamanataki na ka vaqori. Vosataka mada e dua vei iratou. Kua. Na Kalou levu keda qarava o koya e Kalou yalo. Yeah. A sa yalo na Kalou, ko koya me lotu vua, me lotu vakaidina. Io. Vakayalo ka vakaidina. Ia na tevoro tale ga o koya na yalo. Yeah. Rau spirit. Spirit, wrong spirit. Rau kaukaua ruarua rau. Right. O keda ga na gauna sa cava mai kina na lotu nei Jisu Karisito na noda matasawa, o keda sa qai vakanadakuya me sa biu tani ena veikanikani, boko na buka ni bokola, na masuraki na veibure kalou. Right. Eda sa vakalou ga vei Jisu Karisito ni sa i koya ga na kaukauwa meda vakanamata kina. Ni dua ga na Kalou ena ruku ni matanisiga qo, sa i koya na Kalou levu keda qarava, Jisu Karisito. O iko va, io, qo. Me vakamacala ni iko, baleta iko taro tiko, au sega ni taro. Io, au sega, baleta ni lai cavuta tiko o koya, kevaka sa vakamanamanataka na nomu kumi sa cecere. Ke sa vakaliuca tiko o koya na veika kece. Au sega ni vakaliuca, au sega ni vakaliuca. Au sega ni vakaliuca. Vinaka vakalevu Tonai, sega ni taro. Sega ni vakaliuca, sega ni vakamanamana. Vinaka vakalevu sara Tonai, sega ni taro. Ni se bera ni cadra mai na lotu vaKarisito, ko tukuni tiko mai ki na Kalou levu o Jisu Karisito, me na noda iVakabula. Era tu era na noda vu. O Tua, o ni vakabauti ira na noda vu? Sega. Kevaka ni sega ni vakabauti ira ni ra qaravi tu na gone i liu, mai vei ira na noda qase. E sega ni vakabauta. E vakadinadinataki ni o ira na tukada i liu, ira qaravi Kalou vu. Ia, koya, koya, koya. Ira qaravi Kalou vu tu i liu, ena loma ni bure Kalou. Ia. Oti ya sa qai basika mai na rarama ni lotu. Right. Basika mai na rarama ni lotu, qai laurai ni dua tani na kaukauwa e kauta mai na lotu nei Jisu. Vakamacala, vakamacala ni vo. Sa qai mai nanumi kina me sa kau tani na qaravi Kalou vu, io, me ra sa qarava na Kalou levu oqo, Jisu Karisito. Ia. E dina taucoko ya ni o ira na noda qase, era qaravi Kalou vu tu i liu. Io. Se ra sega kina ni kila na rarama ni lotu nei Jisu ko sa tiko na gauna oqo. E tautauvata ga na concept, na concept ga ni lotu da qarava tiko qo na Kalou levu, na concept era vakayagataka o ira na noda qase me ra qarava kina na Kalou vu. Io, kemuni vakabauta? Au vakabauta. Au vakabauta na qaravi Kalou vu. Me yaco mai qo? Me yaco mai qo sa vakatanitaki na qaravi Kalou vu. Sa yaco kina na vakatevoro vaka iko cakava tiko me loloma. Sega, au taroga iko se vakamanamana tiko, se me vakamanamana kina. Sega ni se vakamanamana tiko na yacamu me lesu mai ka kece qo. So, o iko qo sa qai tiko vakamanamana. Nona tukuni tiko mai o na qai vakamanamana. Au qai domobula tale. O koya vakatarogi iko, io, sa valei rere tale. Rere tale tiko. Nomu vakakamekame mai, a tukuna o koya, a tukuna o koya. Vosa cata ka voqo kua. Ia, domobula ni mutu qori. Ura tale tu ni veitalanoa na yakavi nikua. Rogoca, au via tukuna vei kemudou na, o na domobula ga kevaka e lala tiko na nomu bula vakayalo. Sega ni domobula. Domobula. Mila. Ni tawa dei tu na nomu bula vakayalo mo vakabauta na Kalou levu o cei? Jisu Karisito. Ena sega ni o rere vaka e dua na ka. Iko dau masu vakavica? O na cavuta ga vakaveitalia na yacadrau. Iko dau masu vakavica? Masu veitaravi. Sa qai, o masu vakavica e dua na siga? Au dau tu ga vaqo vana na. Sega, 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 au masu vakalevu. Sauma na taro. O dau masu vakavica ena dua na siga? Au masu va, rua, lima, ono, vitu. O masu vei cei? Na taro karua ni taro. Na Kalou levu. O cei? O Jiova. Ai, ia. Mai ka na sega ni taro ko me, oi, ko vakaraitaka. Taro ko, ka na ko dau masu va lima, va ono, o sega ni vakadeitaka na dua na, mo taro ga ni vaka, dau masu vakavica ena dua na siga? Au dau masu vakatolu ena dua na siga. Baleta au masu, lako tu ga noqu vakasama, ko vananutaka na Kalou, masulaka na noqu bula. Kalou. So na gauna, au masulaki kemudrau. Ia, keirau vakila. Keirau vakila. Keirau vakila, keirau vakila. Keirau vakila. Na cava dau qaqa ni nomu masu ni o cavuta na yaca i keirau? Ni qai vakalougatataki rau. Ia. Ni ra me rau dua bau. Kena ibalebale na nomu masu e sega tu ni dua na. Sa rauta me rere tiko. Sa rauta me rere. Sega, au masulaki kemudrau mo drau bulabula, me totoka tu na vuvale, na veiqaravi, me ra marautaka tiko na lewe ni vanua na veiqaravi. E qaravi tu na veiyakavi me vaka na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka, vinaka. Au talagata tiko dou masulaki iko vakalevu. Ia, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Dou qaqa ni noqu masu. Kua ni o vaqitora, ke o vaqitora na vanua, na veika kece voya. Rogoca, ko sega ni vaqitora koya, ko sa tukuni sa tiko. Ko ni o dala ga. Au dou masulaki iko, Jisu. Ia, raica, raica. Kevaka se tu na kena yago taciqu, io, vuravura qo, ni vakabalavutaka na. Io, kevaka sa sega. Kevaka sa sega. Io. Me sa laga vua. Ni kidomo. Me sa laga vua na nodratou sere, na matasere, na Matasiga Choral Group. Io, io. Sa mai cava na itavi. Sa. Vinaka vakalevu sara o keda. Sa na mai cava tale ga na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. E? Vinaka vakalevu, io, sa. Sa via vakacavara ko sa. Vakacava, tolu ni koro ko na mali. Sa curu mai ko na spirit ni dakuwaqa. Tolu ni koro na mali me qai lai vakaoti kina na veitalanoataki ni dakuwaqa. Dau tukuna ga ratou mai Gau ni sa dau vaqo na veibuku ni gunu, ia me kau mai. Kua ni lagataka. Rai, kua ni lagataka. Turaga kei na marama. Turaga kei na marama. Sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Me sa vakacava na Dredre Ga Mo Cegu. Qai na tini dola vakatevoro na ka. Sa cava kei na Dredre Ga Mo Cegu. Ena qai toso tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Moniti ni macawa ka tu mai. Ena siga Moniti ni macawa ka tu mai. Me kalougata na nomuni mua ni macawa. Vinaka, vinaka, ni sa moce.